Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini ara d-nawi akkagi di tṣebḥit. Surfet-iyi, bɣiɣ kan ad régleɣ le son. Donc, normalement, yettɛedday akken ilaq. Voilà. Donc, bac kan ad wen-id-iniɣ tamezwarut, surfet-iyi, iḍelli ur ssawḍeɣ ara ad nexdem direct, axaṭer neɛya, nuzzel ar kra n tlufa bac ad tent-nefru, nekkni nesɛa kra n iɣeblan, d ayen i yeǧǧan newweḍ-d cwiya en retard, donc mbeɛd nwala belli axir ur nxeddem ara direct, anda ad nexdem direct, ad neḥbes, ad neḥbes. Donc, nenna-yas axir ad tt-neǧǧ i wass-akini, anda ad d-nuɣal tameddit deg yiḍ akini, ɣef 9 n yiḍ akken nwulef, ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ, donc tzemrem ad d-terzum ar Kabylie News Télévision ɣef 9 n yiḍ d asawen, anda ad d-nawi ɣef uheggi n la JSK, temlilit-ines contre Horoya de Conakry, tura ad nuɣal fell-as, ad d-nawi d acu i d Horoya de Conakry, u diɣenni ad d-nawi ɣef wayen nniḍen, même ɣef l'équipe nationale, akken teẓram telɛeb iḍelli, donc telɛeb deg unnar n 5 juillet, anda terbeḥ s yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Islam Slimani sur penalty i 72 dqayeq, 72e minute, donc i d-yewwi Slimani le but, i s terbeḥ l'Algérie, c'est champion d'Afrique, hein. Donc voilà, donc ad d-nawi même ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tawim amek i twalam lmatch, d acu i twalam di terbaɛt, donc di terbaɛt n Lezzayer, ma mazal-itt teṭṭef di lqedder-is akken qqaren. Donc ad d-nawi fell-as, voilà. Ass-akini ayen d-yerran lwelha imahat d awal i d-yewwi Ɛibud di TV4, aṭas n leḥwayeǧ i ɣur d-yuɣal, ma twalam l'entretien i tilivizyu n tmaziɣt, tmurt n Lezzayer, akk diɣenni d ayen i t-id-wwi ameslay aṭas di tṣebḥit-akini deg uǧurnan aɣmis n compétition i d-yeffɣen ass-akini, donc yewwi-d awal fell-as, yuɣal-d akkit ɣef wacu, ladɣa ɣef temlilit-akini i d-itteddun gar JSK akked Horoya-akini de Conakry, xas yeɛni isem-is n ṣṣeḥ qqaren-as Horoya Athletic Club, le HAC i s-qqaren. Donc win ur yeẓran ara d acu d Horoya de Conakry, ma tebɣam ad wen-id-nini kan d acu-tt terbaɛt-akini, terbaɛt-akini, c'est pas n'importe quelle équipe. D yiwet l'équipe i d-innulfan deg useggas 1975, tessaweḍ deg 75, 1975 ar ass-akini, tewwi 16 les titres de champion de Guinée, tewwi tmanya les coupes de Guinée, tewwi xemsa les super coupes, tewwi une coupe des coupes d'Afrique, voilà d acu i d tarbaɛt-akini i d wara temlil la JSK. Ɛla ḥsab la page Facebook tarbaɛt-akini, xedmen iḍelli la dernière séance-nsen uqbel ad d-rzun ar dakini Lezzayer. Mbeɛd daki Lezzayer, anda ara qqimen, anda ara rren, aṭas n lexbarat yemxalafen, kul yiwen d acu yeqqar, c'est des spéculations. Ɛla kulli ḥal, mazal ur d-iban ara s wudem unṣib, u mazal diɣen ur wwiḍen ara bac ad nẓer ar wanda. D acu kan qqaren, llan kra, yiwen uɣmis yewwi-d belli imahat ad d-rzun ar yiwen l'hôtel di Cerraga, di Lezzayer tamaneɣt, syin akkin, ama d ass aneggaru neɣ ama la veille n lmatch, bac ad d-rzun ar dakini ɣer Tizi Wezzu, ad rzun ar ɣer yiwen l'hôtel dakini, balak les Deux Palmiers, neɣ les Trois Roses, neɣ umi qqaren Concorde zik. Donc voilà, qqaren diɣenni ad d-rzun directement ar dakini ɣer Tizi Uzzu, ad d-ilin deg usensi Les Deux Palmiers de Ɛebban Xeddan, neɣ di Concorde, Les Trois Roses. Voilà, d wikini i bɣiɣ ad d-awiɣ akka ṣṣbeḥ-agi, c'est des précisions, nebɣa ad tent-id-nawi, en même temps, voilà, ad d-nawi kra n lexbarat nniḍen. Ass-agi d taɛacurt, c'est jour férié dagini i tmurt n Lezzayer. Di tmurt n Leqbayel, akken teẓram, taɛacurt d tameɣra, ladɣa deg idurar, anda ttɛecciren imdanen, anda xeddmen diɣen, zellun timcerḍin, timecreḍt, timcerḍin, voilà, zellun timcerḍin, ad zlun azger, aɛejmi, ad bḍun aksum-is, ad mlilen akk at taddart, u ad ɛedlen wway gar-asen, amek i zellun lḥaqiqa, imi ara gezmen aksum, ad t-bḍun d tixxamin, akken qqaren. D acu i d taxxamt? Tella une partie, nnefs n wayen ara d-uxmen n uksum, ad ṭṭfen imerṣunen, ad bḍun tamezwarut, kul yiwen ad s-fken lḥeqq-is, kul yiwen, quel que soit qwan neɣ ur qwan ara, ad as-fken lḥeqq-is. Umbeɛd, syin akkin, ad ɛiwden une partie n uksum nniḍen, ad tt-bḍun en fonction n wid yellan deg uxxam. C'est-à-dire, ma yella uxxam yesɛa xemsa yimdanen, xemsa iɛeggalen, akken qqaren, ad s-fken xemsa imerṣunen. Win yesɛan sin kan, ad s-fken sin. Ma yella yiwen, ad s-fken amerṣun yiwen. Voilà amek i beṭṭun aksum, mais beṭṭu amezwaru, kul yiwen ad yawi kif kif, am wiyiḍ akkit, ad awin akkit, ma bḍan xemsa imerṣunen, xemsa imerṣunen n uksum, tout le monde ad yawi xemsa imerṣunen. Et une partie nniḍen ad tt-bḍun en fonction le nombre yellan deg uxxam, bac akken ad yili leɛdel, mačči yiwen ad yili weḥd-s deg uxxam, ad s-fken kif kif am win yesɛan 12 leɛbad deg uxxam. Ata amek i beṭṭun aksum, lɛada n tmecreḍt, akkagi, bac akken ad ɛedlen akk gar-asen, ad awin akkit lḥeqq-nsen. Voilà, d waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef tmecreḍt, u diɣen i tteffɣen, rezzun akkit ar lemqamat, ar temqebrin, anda d-ttzuren, anda rezzun, ttficṭin, tteffɣen ɣer imekwan akini, bac ad mlilen akkit, kul yiwen, ladɣa tulawin d teqcicin, ayen cebbḥent akkit, ad rzunt ɣer imekwan akini, wa ad yettili ttedkir, akken d-ttilin iḍebbalen tiswiɛin. Neẓra kan i tama, tama-yakini n Micli neɣ Ɛin Lḥemmam, ladɣa tama n At Ḥmed, At Ḥmed, anda yenḍel Ccix Muḥend Ulḥusin, aṭas i irezzun ar dinna. Donc, i tɛacurt, aṭas i irezzun ar umkan-nni, voilà. U diɣenni, di tɛacurt i beṭṭun neɣ i ttaken, i ssufuɣen ayen umi qqaren zzakat di ddin n lislam. Donc, wid yumnen s ddin n lislam, Leqbayel, la majorité, ɛla kulli ḥal, d inselmen. Wid yessawḍen i 58 melyun aseggas akini, 58 melyun d asawen, ilaq ad izekki fell-as, ad ifek un pourcentage, mačči d nekk ara wen-t-id-yinin, il vaut mieux ad txeẓrem ɣer lmacayex, nutni ara wen-t-id-yinin leḥwayeǧ akini, ad izekki ayen yesɛa, lmeɛna-s ma ixelleṣ-it kac ḥaǧa, ila iraguli neɣ kac ḥaǧa, mi ara izekki akani, iṣeffa idrimen-is ɣer Rebbi. Wakini i d le principe n zzakat, zzakat, donc, d lsas wis rebɛa, normalement, voilà, uqbel lḥiǧ, akken teẓram, yiwen ad icehhed, ad iẓẓal, ad yuẓum, ad izekki, u ad iruḥ lḥiǧ ma yebɣa, ma yezmer. Voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Uqbel kan, ad wen-iniɣ kan ḥadret ad tettum tameddit, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, di le direct ara d-nexdem, arzut-d ɣef 9 d asawen, ad d-nawi ɣef wacu i d-yewwi Ɛibud, ɣef wacu diɣen ma ad d-ffɣen kra isallen nniḍen, ad ten-id-nawi. Uqbel kan ad fakeɣ le direct akini, neɣ le journal akini, l'édition spéciale akini, yewweḍ-aɣ-d yiwen n lexbar iḥeznen, i d-yeqqaren akken belli tawacult Zeɣdud txebber-d belli yewweḍ leɛfu Rebbi Zeɣdud Muḥemmed ass n letnin u iḍelli. Donc, yella-d uɛezzi d usahar fell-as deg uxxam-is yellan deg ubrid n Lezzayer, neɣ Saɛid Ɛmiruc, akka i d-ketben i l'annonce i d-yeffɣen publiquement. Ma d tanḍelt-ines ad d-tili, donc, ass n ttlata, ɣef ass n ttlata 10 cutamber, donc, ass-akini, di tmeqbert n Medduḥa, mbeɛd mi ara d-tili tẓallit fell-as di lǧameɛ n Lalla Sɛida, akka i s-qqaren, dakini di temdint n Tizi Uzzu, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad iṛḥem Ṛebbi Mass Zeɣdud Muḥemmed, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, la famille Zeɣdud i d-issufɣen, donc, l'annonce akini, l'avis de décès akini. Donc, d wakini i bɣiɣ kan ad wen-t-id-awiɣ akka di tṣebḥit akini. Imahat ad nuɣal tameddit akkit ɣef wayakini yeɛnan, amek i s-qqaren, ama d la JSK, ama d l'équipe nationale, ama d ayen nniḍen, ad d-nawi ɣur-s, balak kan ad wen-id-sɛeddiɣ akka, amek i s-qqaren, ayen compétition, atah d acu i d-xedmen à la une, une compétition, akka tettwalim dakini, voilà, ma tettwalim-d akkagi, voilà. Voilà, compétition, Ɛibud montre la voie, voilà, akka d-uxmem. On doit battre Raya 2 à 0. Voilà, c'est une équipe comme le MT Mazembe. Notre atout est que Velud la connaît bien. Ɛla ḥsab Velud, yenna-t-id, d'ailleurs, yenna-t-id di la conférence de presse, yenna-d belli yesɛa leḥbab, imdukal dihina, enfin, wid, des amis dihina, di la Guinée, i t-id-ixebbren ar wanda tessaweḍ temlilit, terbaɛt akini n Huraya, Huraya, akka wen-id-iniɣ, mi qqaren Huraya Athletic Club. Voilà, ma ur ɣliṭeɣ ara, le président n Huraya, neɣ, voilà, qqaren-as waqila Mamadou Antonio Square. Ruḥ ad wen-id-iniɣ Crif Mellal n Huraya yakini, qqaren-as akkagi. I qqaren nekni zik. Voilà. Voilà. Ad kemmleɣ kan, peut-être, sakin nezmer ad tt-id-nefk akkagi. Yeffeɣ-d lexbar belli le match aller akini, donc, ara d-yilin gar la JSK akked Huraya AC, d les arbitres tunisiens ara t-yesselḥun, iwumi qqaren Meḥrez Milki, Jridi Fawzi akked Muḥemmed Bakir. Ma di tuɣalin ara d-yilin match ass n 29 cutamber di Conakry, ara t-yesselḥun, c'est des Marocains. Voilà, anwi wikini, d Samir Gezzaz, Ḥamza Nasiri akked Hicham Tiazi, le commissaire au match, c'est le Malien Ibrahim Sangari. Voilà, donc, d wikini kan i d-nḥawec akka di tṣebḥit akini. Nniɣ-as ilaq ad nexdem le, amek i s-qqaren, le direct akini, bac kan pour nous excuser, iḍelli ur nessaweḍ ara Ad nexdem tadwilt, donc, pour nous expliquer un peu, parce que aṭas i iwulfen ttekkin-d yid-neɣ, donc nenna-yas ad nuqem, ad nawi fell-as. Inwet-iyi-d kan wid d-yellan akka tura en direct, ma tzemrem ad ɣ-id-tinim ma yella le son yetteffeɣ-d akken iwata neɣ xaṭi. Bɣiɣ ad ẓreɣ ṣṣut iwata neɣ xaṭi. Yetteffeɣ-d akken iwata, mais je veux le vérifier. Hada ma kan, waki bɣiɣ ad t-vérifier. Nniɣ-as ma tzemrem ad aɣ-id-tinim, yiwen ad d-yini le son, il est OK ou pas. Est-ce que le son est OK ou pas? Voilà, quant à la qualité de l'image, ur neẓri ara tiswiɛin, très bien, Libre Fort, yenna-yaɣ-id 10 sur 10. Nwen, tanemmirt-ik, Libre Fort, imi ɣ-id-terriḍ. Voilà, qqimet-d ihi yid-neɣ, ḥadret ad tesɛum ɛad n 9, ma yebɣa Rebbi, ad nuɣal takk ɣef waya, ad yili d tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tekkim, ad d-tawim ɣef wayakini merra. Ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-yakini i s-id-nebda n Meɛtub Lwennas, newwet-itt-id s ugiṭar. Voilà, hadi ad wen-tt-id yid-s. Ar tufat.